Bekkunore ju ju. Patturu turu. Patturu turu. Tui age ho. Bangladeshor amar jat bhei bonun hekke guri agon, tarar hi obosta soler ami bege hobor pei. Ikkunu ja ole ekkena ole homi ecche. Senotte amar ecche video bananar karonan olode amar je Chakma Entertain channel lo age. Ami sot homede 30-35 jon age, jiyot nahi ami ham guri Chakma Entertain channel lo. Te amar se Chakma Entertain channel ot ami edok jone je ham guri, amar edok jonor duk ham. Ikko video banade amar prai majo ugure lage, maj der maj moto somoy lage. Te ami edok guri hosto guri, amar se hostor phol begottun bej mone duk lagede olode ami maj der maj dhuri je hosto guri ejji. Amar ikko video banade, se video bo ek dagi emon manuj agon jigunor ami, tara ama video gun YouTube-ottun download guri guri, amar dibe page agon. Page bolte Facebook ekko page age, amar YouTube channel ekko age. YouTube-ottun download guri guri tara jar je Facebook-ot page-ot upload guri don. Begottun mone duk lagede olode se jinis. Ami edok guri duk guri guri je ami video gun banei bunai, ami time neje no jai. Amar sot financially hudukko horoj jadon. Hi hodonne, ecche no dangor odon, sigunore bacche ta pore ami time no pei. To ami ettoman hosto manage guri gura porjonto ami je video gun banei, ekkenatte je toma mai ami gom gom topic nine ei pari para guri, se jinissani ami hosto guri. Te se jinissani sadharon bana just ikko video download gotte gele bari ole bek lagile 200 MB lagibekke. Te se 200 MB horoj guri gura edok jonor, edok dinor je duk ham, je duk gorana, se pholan tara hakkonotte, mane hakkon somoy nine tara se credit-tan amattun bekkan hari nilon. Ei se jinissan begottun bej mone duk lagede amar. Actually, ami je iyegun banei, ei hoide hoito tumi bai paro. Bekkun tara ek jaga dige hoito ek dine se iye amar se iye banei puro, hintu sedokke noi. Amar ikko topic, ikko iye content banade, ekkan content banade nei hole maj di maj somoy lage, hitte ama manuchun bekkun ekkan jagat nei ami. Hiye agonne Agartala college-ot, hiye agonne Dharmanagar college-ot. A hone bekkun olode jar je iye, hi hoide, personal ham tai gorot. Bekkun olakke aro, bekkun olakke nek bola, mok bola, jar phole bekkun ami harai thubei no pari. Te ittun onek onek dur durottun ama iyegun, amar je iye member-un agon. Te sigunor ekkan amar somoy bar gora pore bile ami bile homole guribong, bekkunor ekkana iye rinei. Singiri gotte gotte amar ikko topic ikko iye banade nei hole 2 mas, 3 mas o lagi pore, ek dagi aro bejo lagon noi amar. Te hoito do tenga poije horoj do sini ami noi dori, sini do horoj jan oi jan. Hintu begottun bej je hottogani, hi hoide goro ham pelinei, ja ja se hono aro ek dine sej obo se ajani. Te iye, ei sini hi oi sebe den, ami jokhon film-ore puro egore iye guri guri, edit pedit guri guri, iye upload guribong. Te aro hoyekjon manye sini hi goron, copy guri guri sibere download guri guri tara page-unot di don, ebong ki amar hono credit oi tara rage no don. Mujungedi je iye title age, amar thumbnail age, iye di tar logo togo sini bekkani edit guri guri pelei don sini. Te ami do jigune nahi reaction video banan ba ei habi sabi larger goron sigunore hissu no hon, tumi goro osubide nei. Hintu ekkore full je ama iyebo full topic-ko loi loi tara download guri guri tara page-ot iye goron. Actually hi hoide oi aro ekkan ama iyot hoito 300 do view no jan, sokke tara iyot 50,000 ugure view, emon channel agon. Te mainly olode iyen harap no peyo ekkena, Bangladesh-o igun ekkena hoyekjone ekkena ama ikkun bej gurinei sedok gurinei download guri don, India-ttun ekkena hom goron tobe. Te India-ttun judiyo gurile tara ekkena cut sat guri guri goron, sini osubide nei, sini amiyo hi hoide oi permission di, tumi goro osubide nei. Hintu je mujungedi je title age amar jigune jigune baneyon, siguno credit-ani ekkena judi rage dile, hi hoide oi amar logo rage dile, te ekkena gom lage. Te edok hosto mosto guri guri je ekko video banei, te tomare sebar sujug guri di. Te hi hoide oi, amaro ekka monot, mane, sedokke guri dele malen ekkana monot duk lagi jai oi. Ekkore hi hoide oi, ar banebaro icche no gore ar, sedokke nai. Te mono duk ar hare hobo. Te bap bhei lok, ma bon lok, tumi do hobor por, jigune jigune iye. Te tumi ekkena chesta goccho ai, hi hoide oi, na bile next time edokke no. Goro osubide nei, hintu cut sat guri guri goro. Te ama credit-o tumi hiju dido na, ami iye no do se, ami do tumi no goccho guri no hoi. Te emon ki oi, puro full film-o, full je ami iyebo banebong, sibe ekkore puro download guri guri di don tara iyeguno. Te hotta hotta guri cut sat guri ba reaction video banei dile do hono osubide nei, tomaro lab, amaro lab. Te ar hi ar hobong, bej hoda no hoinei. Te ekkena tumiyo chesta guriba, bile ibeni no guriba, jate amaro hiju, ei je porishrom-ani eje para. Te tomare arokbar patturu turu janei junoi. Ayo, hoda batta sej guribonge ar. Last-edi ami ekkan hojoli ragebonge, jate tumi ami next jokke nahi video banebong, jodi se video gun dede gele tumi at least amar loi ekka inbox-ot hoda hoi paro. Emono manuj agonne jigune nahi tara video gun upload guri gurai ami ama page-ottun, ama personal ID-ttun ami bek jagattun tarare message guri, jate ekkena hoda batta hoi para jai nahi. Hintu tara hono response-oi no don. Ta sejede bekkuno idu hojoli guribong, ekka hosto guri ama credit-tani tumi no nejeyogo. Ami hitte edok jone hosto guri, bekkunor mono duk lagede. Ei se hojoligan bekkuno idu thelo. Patturu turu bekkunore.